Bon nochi, nos siguidornan online. Bon bini den otro edicion di Power News. Mi ta spera cu boso a pasa un super bon weekend y cu e dia di awe bay excelente pa boso. Mi nomber ta Julissa Margarita, bo wak kico tur tin den noticia pa awe. Den nos titularnan di awe tin entre otro, Anuncio oficial di Juan David Eroskin, Sindicato SADA ta pidi solucion di inmediato pa situacion di car rental na airport. Proyecto Flywheel lo mester warda energia sostenibel. Noticia ta cuminsa awor. Partido avp djaluna mainta trempan durante di un anuncio na cas di partido a anuncia oficialmente reentrada di Juan David Eroskin den e partido berde y mes momento a confirm'e como e proximo minister plenipotenciario pa Hulanda. Tanto lider di partido Mike Eman como Eroskin a admiti cu tabata tin diferencianan di opinion antes cu a conduci na separacion di e partido na 2014. Pero e diferencianan aki a wordo atendi y awor ki ambos ta riba e mesun liña y ta cla pa cuminsa un relacion nobo cu otro. Awe cu nos ta kinan ta yena mi cu orguyo y satisfaccion pa bisa cu durante e ultimo dianan aki mi por a hiba conversacionnan cu señor Juan David Erskine, partido por a hiba conversacionnan cune, ex coleganan por a hiba conversacionnan cune y hunto a yega na e desishon i akuerdo importante ku señor Juan David Eroskin ta regresá den su partido avp i ta duna su talento i su servisio despues di a amplia e konosementu tambe na estudionan na Estados Unidos, na Merka, pa pone esakinan na disposishon di su pais, di su pueblo i di su partido i no por tin un momento mas bunita Pa nos, pa yam'é tambe bon bini den su cas di partido y bon bini na Aruba y bon bini pa. Cu esaki nos a pone tambe e posicion di e talento nobo cu pa nos semper tabata hopi prometedor, atrobe tambe den e cantidad di personanan cu nos ta mira cu nos lo kier pa forma parti di e ekipo di partido den Parlamento y den e parti ehecutivo y manera cu nos a bisa poco dia pasa nos a selecciona dos persona pa yena e vacaturanan cu nos tin pa minister y den e caso specifico di e gevolmachtigde minister nos tanto partijraad tanto e fractie hunto cu Conseho di Minister a yega na selecciona señor Juan David Eroskin cu a acepta tambe e posicion di gevolmachtigde minister y nos ta spera cu den e dianan aki e proceso cu tin cu cana normal pa por yega na e nombracion oficial. Nos no tin duda cu e ta pasa e diferente testnan aki pa sobra ta algun tempo pasa caba nos a haci esakinan y señor Juan señor Juan David a pasa esakinan cu exito. I nos ta sigur ku dentro di algun dia nos por logra na e huramentashon di señor Juan David Eroskin komo Gevolmachtigd Minister di pais Aruba. Nos por skohe pa enfoká riba lokual ta dividí nos i gasta hopi tempu i energia den e partinan aki, òf nos por skohe pa enfoká riba lokual ta uni nos i asina Traha konhuntamente pa asina sigurá e bienestar general di nos pais, di nos siudadanonan i asina traha konhuntamente riba e metanan ku nos a pone na elekshon 2013. Ami a skohe pa e último aki i den e kuadro aki lo traha estrechamente ku Prome Minister, Minister di Finansas, demas ministernan i frakshon i partido Asina nos por konsolidá e esfuersonan grandi ku a wòrdu hasí último añanan pa asina fortifiká e finansas i ekonomia di nos pais. Mi lo traha estrechamente ku tur mi koleganan pa asina nos por krea mihó entendimiento den Reino. Di un banda pa lokual ta trata e deseo di Hulanda i kon nan kier wak e futuro di nos pais. pero mas importante tambe e moda ku Aruba ta traha pa asina krea un bienestar general pa nos siudadanonan i pa e komprenshon aki eksistí dentro di Reino Hulandes. Mester menshoná ku e reentrada di e eks minister di Finansas Juan David Eroskin a sorprendé tur hende mirando ku su persona mes a manda un karta e tempu di su retiro pa promé minister Eman ekspresando su deskonfiansa den e gabinete Eman. Komunidat di Aruba ta pendiente pa mira si e biaha aki sí señor Juan David lo kumpli ku su debernan te na final. Sindikato SADA ta eksigí pa un solushon rápido pa e situashon di car rental na nos aeropuerto. E situashon aki tin ya kaba dos aña andando i te ainda no por mira un solushon na kaminda. Ta asina ku Triple A a bin ku e idea pa bin ku e car rentalsnan den e douanegebied. Dus unda e arrivalnan ta, unda unda e maletanan di pasaheronan ta yega, unda nos tin ku hasi nos kòntròl. Anto Triple A bin ku e idea akinanan atrobe. Pakiko mi ta bisa atrobe? Pasobra den pasado, djes mas ku djes aña pasá kaba Triple A a bin ku e plan riba mesa. Pero e tempu aki ya kaba e hefe di e sekshon di airport a baria esaki for di mesa. El a baria for di mesa mustrando ku esaki ta inakseptabel. Niun parti mundu bo no ta haña car rentalnan den e gebit di duana unda nos tin hasi nos kòntròl. Ya kaba nos tin un kompania den e arrival hall kinan kual nos no sa ken a duna nan e konsesi pa traha den nan. Nos no por komprende kon bo ta pone un luga duty free net unda duana ta hasi su kòntròl, unda ku bo ta hisa e risikonan unda nos tin ku hasi nos èkstra kòntròl riba esaki. Anto awor aki despues di tantu aña e mapa akinan a bolbe aparesé riba mesa i pero e diferensia di e biaha aki ta ku e hefenan, tantu e hefenan, direkteur no a trade op riba esaki. Nos nos a señalá tur e knelpuntennan ku esaki lo bai okashoná pa nos, pa e duanero hasi su trabou i apesar di tur e konan akinanan nos a asta te asta bin ku dos tres proposishon kon pa nos por akomodá esakinan na un manera ku una nan no ta perhudiká e duanero pa hasi su trabou. I nos ta mira ku tòg esaki ta bai dor. E ta bai dor, e siman aki nan a kuminsá ta sera práktikamente tur e bùtnan unda duana ta para pa hasi su kòntròl. Nan a laga solamente dos di nan habrí pa nos hasi e kòntròl. I mi ta bisa awor aki ku nos ta drentando un temporada asina drùk di fin di aña unda ku ya kaba sin e parti ki nan sera ya kaba nos tin problema pasobra Kada bes bo ta haya ku e fluho di pasahero ta oumentando na Aruba i e arrival hall ta keda mesun tamaño, nan no a hasi un ekspanshon riba dje, a hasi ekspanshon na e parti airside unda ta akomodá mas avion pa asina mas pasahero yega, pero e parti kardinal unda duana tin ku hasi su trabou riba un plataforma trankilo nan no a ekspandé. Akinan bo ta haya ku e fluho di pasahero di diesinku aña pasá no ta komparabel ku awe mas. Pero ni asina nan no hasi un cambio y awor aki mas tristo ta cu nan ta bay krimp in e gebied unda duana tin bay traha, unda sigur sigur e lo bay perhudica nos mes como duanero y e lo bay perhudica tambe e fluho di e turistanan ora nan yega pasobra ya caba nos ta corda den algun luna atras dia cu nos a hasi un control riba e vuelonan cu a yega for di Soul Beach unda cu hopi hende a keha Kon nos hasi nos trabou, hendenan di afó a keha tur parti di Aruba kehonan a bin, pero e turistanan mes ku a yega e momentonan ku nos hasi kòntròl riba nan no ta tin keho apsoluto den riba esaki. Dus mi tin ku bisa pa e parti kinan nos a nos hasi nos trabou debido, pero awor kinan nos ta bai wak ku e koki lo bai ta e efekto di e konstrukshon ku ta bai ku a kuminsá a kaba. Dus nos a aserká direkteur na vários okashon, minister na 2014 a instalá un komishon ku el a yam'el e huisvestingscommissie, unda e tarea di e komishon aki tabata ta pa buska un un alokashon temporario pa e gebou bieu unda tabatin problema ku schemels ku esakinan, kual esei nos a keda kla ku esei te ku a hür e gebou na LG Smith pa bou nan ya. I e otro tarea di e komishon tabata e parti di e restructuracion di airport, unda akinanan e directeur no a tene kuenta ku e komishon. Nos no sa si e directeur su man ta mará òf gewoon e no kier a bai kontra Triple A, manera den pasado hefenan si a bai kontra Triple A ku e plan akinanan. I nos ta haya ku akinanan ta faltando respet un biaha mas pa duana. Bo ta wak. Tur kompania privá ta trapando duana na Aruba kon ku nan ta haña ta bon. Nos ta hayando hopi konseho for di nos koleganan di partinan di por ehèmpel US Customs kesakinan unda nan ta keda asombrá ora nos splika nan i mustra nan e mapa kon car rentals nan ta bin paden i e ta di lamentá e ta di lamentá pasobra ta komo si fuera duana ta hon un simpel trahadó ku no tin ningun no e solamente derecho pero e trabou ku e duana tin ku hasi pa protegé e pais akinan nan wak nos ta esnan promé yamá pa cuida e frontera. E frontera ta core full rond di Aruba. Esey ta grens, esey ta e douane grens. E douane gebied aki na na airport nos tin cu haci nos control debidamente pero den un un den un situacion asina e no lo surti y e coleganan ta hopi desa desapunta, nan ta hopi disgusta cu e situacion con e ta andando y bo wak bon e ta mesun situacion cu a presenta na Barcadera mas prome den e aña cu ainda nos no a yega na un solucion esaki. Y un bes mas bo ta wak con companianan grandi ta trapa aduana y sea cu e directeur su man ta mara of gewoon e no ta e no ta sinti p'e cuerpo ki manera nos a pensa cu e lo sinti p'e. Director di aduana Roderick Croes indica cu a purba yega na un areglo cu Triple A pa hopi tempo caba y cu te ainda no a logra. Señor Croes ta bisa si cu e espacio destina pa aduana no a bira mas chikito. E ta duna detaye di e situacion. Lokual ta pasa ku e car rental, Triple A kier a trese car rentalnan paden. I di parti di duana tambe nos a trese dilanti ku e ta si bo bin ku e car rentalnan paden habrí e ta bai trese un trabou hopi mas grandi pa duana pasobra duana tin bai kontrolá mas kos e ora. Motibu pakiko nos a pidi Triple A pa no hasi esei i nos a para fuerte den esei. Triple A na su turno a disidí di Sera e parti ori ku ta habri den e parti di duana, anto el a habri un porta pafó e ori. Pasobra nos tambe ta di di duana, nos ta nos ta kontra ku un steril gebied ta wòrdu usá pa otronan. Esaki ta algu ku tin hopi tempu ta bayendo on kaba, dus tin hopi tempu tabatin sierto meetingsnan ku Triple A, ku minister tambe. Den e kasinan nan Triple A a duna ful un presentashon na minister pa wak kon e ta wòrdu kambiá, ki e kambionan ta bai ta, paki ta bai ta. I e minister a duna un ok pa esei. Despues di esei a sigui algun algun diskushon mas ku duana kier kambio òf no, kon e kambionan mester ta, pakiko nan mester ta. Dus e e proyekto aki nan mester a kuminsá kuné di aprel kaba, pero el a wòrdu pará te ku awor aki. E awor aki si nan a disidí ku E ta bai door, e ta na e ora ei e shef di di luchthaven pa bisa su trahadónan tene kuenta ku sierto kosnan ta bai pasa i e trabounan ta wòrdu hasi di diesdosor pa mainta. Dus den kasi no ta bai stroba e trabou di duana. Nos ta bai pa nos korte komersial, nos lo ta bèk ku bo ku mas informashon. CMB ta duna bo un man pa kumpra, mehorá i biba den bo propio hogar. Ku e hipoteka inovativo ku ta laga bo kumpra un kas eksistente na bo alkanse, remodelá i drenta pa biba aden den ménos tempu i na un interes atraktivo di 6%. Bishitá nos online calculator na cmb.loans ku fasilidat di preaplikashon instantáneo, realisá bo meta di tin un hogar propio i un futuro finansiero mas sólido. Kumpra, mehorá, biba ku bo banko amigo, CMB. No perde bo tempo ni malgasta placa. Bishita Automax Auto Parts, na unda bo ta haya tur sorto di parts pa pone bo auto den bon condicion, incluyendo car suspension, front axle, electric system y mucho mas y p'e marcanan mas renombra di mundo manera Hyundai, Honda, Toyota, Daewoo, Mitsubishi, Suzuki, Chevrolet y mucho mas. Pasa bishita nos na Shiribana na Paradera net dilanti di Big Bird Speelschool. Automax Auto Parts, e amigo numero uno di bo auto. Nature's Discount, e solucion pa bo nutricion. Nature's Discount ta ofrece un variedad amplio di e ultimo productonan y di calidad halto. Nature's Discount p'e miho surtido di suplemento y productonan natural, vitamina, mineral, yerba natural, cuminda organico y gluten free, suplemento pa baha peso, suplemento pa potencia sexual y sports nutrition. Nature's Discount na Palm Beach, Cero Blanco y Pos Chiquito. Nature's Discount, bo cas di nutricion cla pa sirbi bo miho. E regalo. Wara wara, como ke men tres Baconator? It's Baconator, mood detector. Ok, den ki mood ami ta awe? Con bo ta sinti awe? Dushi! Baconator cu ne? Wendy's! Baconator sriracha? Dushi! Bacon and blue na? Wendy's! Tambe nacho chipotle? Tur bo por pidi cu loaded fries. Sin pica, tiki pica, hopi pica, hopi pica. Con bo ta sinti awe? Dushi! Nacho chipotle? Wendy's! Baconator sriracha? Dushi! Bacon and blue na? Wendy's! Baconator, pasa mi sacudi. Wendy's! Den planta di web Aruba e groundbreaking oficial pa instala Flywheel, un sistema di warda energia sostenibel, a tuma lugar. E tecnica di flywheel lo stabilisa e fluctuacion di fuentenan di energia sostenibel y consecuentemente e generacion di suministro di coriente. Esaki lo haci e operacion total mas eficiente. Ministernan Mike Eman y Mike de Meza a haci e acto di groundbreaking den presencia di gerencianan di web Aruba, Temporal Power y demas invitado. Den cuadro di e proyecto e companianan hunto cu contratistanan Albo Aruba y Ace Firm a haci donacionnan financiero na Animal Shelter Aruba, Cas di Cultura y API Ciencia y Tecnologia. Aruba really is leading the way. And that's one of the things that I'm most excited about in working with the team here. And I'm not going to tell you about our flywheels. Instead, I'm going to talk a little bit about innovation. And innovation is, is one of those topics that people usually say is, is difficult to do. It takes a lot of courage to be innovative and to lead the pack, and that is true. But I think more than courage, it takes a significant amount of discipline. And I'll use an analogy of icebergs, which maybe you're not that familiar with, but in Canada, we, we have a lot of icebergs. And with an iceberg, only 10% of that iceberg is seen. Only 10% is above the water. 90% of the iceberg is below the water. And that's a little bit like innovation. You see the vision, you need to be above the waterline to have the vision to see ahead. But that vision doesn't work unless you've got that 90% in forward thinking, good engineering, exceptional project management, execution and follow through. Those are the things that actually make projects work. And, and I think the reason why, coming back to why I'm excited to be here and why I'm really excited to work with this team, is what I see in looking at the Flywheel Storage Company, what I see in many of the things that Aruba's embarking on. They really are world class. They really are pushing the envelope in environmental stewardship. And I'm very confident that Aruba will be successful. And I'm very confident they'll be successful because I'm working with people that have a great vision and that vision's backed up with great execution and great technical minds. Flywheel ta, ta un manera di almacená energia. Pa produkshon di awa ta fásil. Nos ta produsí awa akinan, sin tene kuenta kiko konsumo ta, nos ta yena den tanki, tanki nan ta yena, anto e konsumidó ta, ta habri un kranchi na kas i ta awa. Pa energia, e no ta asina ei. Aktualmente, te ku awa, segun e demanda ta, web tin pa produsí. Pasobra nos operadó tambe ta kontinuamente al tanto di loke ta susediendo pafó, sea un storing òf demanda subi pa mantené e balansa di suministro. Flywheel ta un teknologia ku ta yuda na almasená, ke men por kompará un tiki, manera un tanki di awa, pero no ta asina simpel. Flywheel, e teknologia ta tin otro teknologia tambe ku nos ta mirando, nos ta studiando, entre otro bateria, i tambe den pasado nos a menshoná e underwater compressed air sistema, ku ainda nos ta evaluando. Pero e flywheel ta un ku ta e teknologia ta asina avansá i nos a yega na un kontrato i awor nos ta bai inougurá. Kiko flywheel ta? Flywheel ta un sistema, en bes di ku tanki nan riba sero òf tiki pariba di tereno di web, flywheel ta eigenlijk ta bai ta bou tera. Ke men eigenlijk bo no ta bai wak e flywheel nan mes. Nan ta bai ta den tera i básikamente ta bai un fundeshi di beton. traha, anto den dje e flywheel ta bai ta. Pakiko e suministro di flywheel of pakiko e proyecto flywheel ta importante pa nos? Aruba tin hopi solo, pero alabes nos tin hopi nubia. Ke ke intencion di bai ku mas panelnan solar, energia solar, e kada un nubia pasa e ta afecta e produccion total riba e isla. Esei ta trece un un instabilidad den e grid. Tambe biento ta mesun mesun situacion, ku tin biaha biento ta subi, biento ta baha. Atrobe ta web mester por genera e balans di energia. Flywheel ta bay yuda den absorba energia extra na momento ku e demanda baha i tambe na momento ku diripiente, por ehempel, e suministro di biento of solar kai, flywheel lo entrega e energia ei bek. Esei lo yuda ku nos ekiponan di operashon ta bai keda mas stabil i no mester keda subi baha den kapasidat kontinuamente. E invershon total den e proyekto aki ta di diesshete mion florin i aki un rato e representante di e konsorsio di banko tambe lo hiba palabra. Un palabra di gradisimentu mi ta kere di parti ful e tim di web pa yuda nos den esaki. E instalashon ku nos ta bai tin ta di un total di sinku megawatt, ke men sinku megawatt di energia ku ta bai ta available pa un periodo di diestres minüt. E periodo di diestres minüt ei ta sufisiente pa nos operadornan den kaso ku un algo kai afó òf un kambio drástiko den produkshon, e ta duna sufisiente tempu pa nan tuma akshon, sea mester saka un ekipo for di servisio òf mester pone un otro ekipo den servisio. E intenshon su tras ta pa duna un tiki espasio. E ta bai funshoná en prinsipio manera un shock absorber di bo outo ku e ta bai yuda stabilisá e operashon. E proyekto di warda energia lo resultá den un parke di binti flywheel ku un kapasidat total di sinku megawatt. Flywheel ta forma parti di e plataforma di web pa integrá energia sostenibel, kual riba su turno ta parti di Aruba su Renewable Energy Strategy. Esaki ta un paso mas pa logra vision di web di ta greener, cleaner y fuel oil free pa binti binti y ta un solucion mas pa integra fuentenan di energia sostenibel den web su red di produccion. Segun planning e proyecto lo bay live den di cuater cuartal di aña 2017. Nos ta sigui pa nos corte comercial ora nos bin bek Greg Cruz ta trece pa bo Power Sports. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. What you see is what you get. Ku CMB i haña te ku mil florin cashback. Finansiá bo outo na 7% i haña te ku mil florin di cashback riba e dia ku bo firma. Ku CMB no tin ningun gastu adishonal. Lokual bo kalkulá, esei ta lokual bo ta paga. Bishitá nos na autonobo dòt com. Pidi bo agensia di outo pa e mihó deal. What you see is what you get. E oferta aki ta válido te ku 12 di sèptèmber 2016. Benefisiá di e tarifanan di roaming mas abou ku Roam Like Your Home ora bo ta biahando pa Merka, Hulanda, Karibe òf Latinoamerika riba e ret di Digicel. Pa aktivá, marka strea uno sinku tres hash di bo selular ora bo ta na Aruba òf ora bo yega bo destinashon. Klientenan prepaid ta paga dies florin pa dies dia, klientenan postpaid ta paga bintisinko florin pa trinta dia. Ku Roam Like Your Home, tur yamada risibí ta gratis i surf pa solamente sinkuenta dòler sènt pa megabyte. Pa mas informashon di Roam Like Your Home, bishitá digicelaruba dòt com. Awo bo ta trut of bo ta der? Der. Awer mi ta der bo, klik riba VOD. Der abo tambe di kleka riba e VOD riba bo remote i escohe entre un gran cantidad di pelicula i seri. Wak nan ki ora cu ta i cuanto biaha cu bo ta desea den un periodo di binticuatro ora. Mi ta der bo tambe pa klek riba VOD. Setar. Creando conexion. Preview. Un felis anochi y un bon siman nobo. Ami ta Greg Cruz y esaki ta informenan deportivo pa awe. Top Speed Mini Drag cu bon carera di 200 gram. Aruba Karate Bond cu competencia nacional. Aruba bon representa na New York Marathon. Kickboxer representando Aruba, Evan Denenberg ta perde su combate. Djadomingo cu a pasa tuma lugar Top Speed Mini Drag. Cu categoria 200 gram, nos di Power Sports a presencia varios di e careranan aki. Den un super bon ambiente kaminda famianan ta bini hunto pa pusta nan matchbox. E preparashon di e autonan aki ta algo serio. Mester bisa ku bo ta wak nan hangua pa zeta nan auto, entre otro un ta spesifikamente su ròl ta pa wap e auto sali stret. En todo kaso un bon karera di Top Speed Mini Drag. Siguiendo pa mas informe, Aruba Karate Bond ku kompetensia nashonal en konekshon ku ASU Olimpiada 2016. A tuma lugar den Centro Deportivo Betico Croes na Santa Cruz. Varios scol di karate na Aruba a competi den esaki y a haci e evento aki uno exitoso. Pabien na tur e competidornan y e ganadornan pa loke ta trata Aruba Karate Bond cu e competencia di ASU Olimpiada 2016. Cambiando pa mas informe, atletanan Arubiano di distancianan largo a participa den e famoso New York City Marathon y a sa di competi den esaki y caba esaki tambe. Bert Tromp ta core cuatro ora 21 minuut y 18 seconde, Linda Smit ta core tres ora 58 minuut y 14 seconde, Lucien Dirks ta core cuatro ora ocho minuut y 18 seconde, Ludwig Dirks ta core cuatro ora 13 minuut y 10 seconde, Amadei Nicolas ta kore tres ora, 53 minüt i 56 sekònder i Javier Lampe tambe ta kore tres ora, 34 minüt i 51 sekònder. Un palabra di pabien na e atletanan aki ku a sa di saka kara di Aruba na e New York City Marathon. Siguiendo pa loke ta trata kickboxing, den un bon pelea e kickboxer representando Aruba Ivan Denneberg ta perde su kombate kontra di Karim Benmessaur pa split decision den e magno evento di Glory na Nice, Francia. Ta di bin di acerca cu e contrincante di Francia haya shete warning y ultimo warning pero asina mes no a kita punto, cual tabata algo straño pero nos yu di tera a perde un bon pelea pa split decision. Un pabien na e kickboxer aki cu a bay e competencia di Glory na Francia y a haci un bon papel. Esaki ta tur pa loke ta trata deporte awenochi. Yami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. No pena mas den auto bieu. Orale! Paso na Aruba ki caminda nan ta leu. Bo no por keda mas na pia. Cumpra auto nobo yen di alegria. Cue interes, di mas miho, di mas miho. Pago mensual ta esun di mas abao. Paga den seis aña bek cu 6% so di interes. Orale! Y e competencia di 100 meter ta start awor Siever cu un rush di adrenalina y Ali ta na cabes. Corecto Andrew, Ali liderando e competencia keto bay. Henter Aruba ta sorprendi. Mira con Ali ta gana increiblemente lihe. Pero warda, bo smartphone? Laga nos wak e ripiticion. Pero Ali bo haci uso di bo smartphone? Si, mi mester a haci un transaction cu no por a warda. Pero Ali. Cu Aruba Bank su app y Aruba Bank Online bo por maneha bo asunto bancario binticuater shete for di unda cu bo ta. Aruba Bank, semper cu bo. Parlamento di Aruba a ricibi e peticion di Gobernador encuanto e retiro di ex Minister Otmar Oduber. Esaki ta pa cumpli cu e procedura unda cu Parlamento di Aruba mester duna nan opinion encuanto e retiro di e mandatario. Presidente di Parlamento ta duna mas detaye di e procedura aki. Nos a yama mesora awe, nos a yama un reunion di Comision Central diesdos or di merdia y asina tambe nos a delibera cu diferente fraccionnan pa asina nos por yega tambe pa sostene ontslag akinan. Pasobra e ta pidi e ta pidié y semper gobernador ta mand'é. Esei ta un procedura normal cu tin. E ta basa na articulo dos punto dos di nos Constitucion y asina tambe nos a cumpli cune y nos ta mandando e ora e contesta pa Gobernador e ora ku e ta okey pa Parlamento ku ta di akuerdo ku e e ontslag akinan. Full Parlamento tur 21? Si, pasobra ku esei tabata e petishon i bo por bisa nos tabata tin un ta bon ku e pregunta ta wòrdu hasí, pasobra durante di e reunion en bèrdat diferente frakshonnan a trese nan punto di bista, entre otro frakshon di mep a trese padilanti ku nan ta haya ku nan mester tin mas inzage kiko ta e motibonan, E tabatin un karta ku a wòrdu mandá na guvernor, nan ta deseá e haya e karta einan. Nan ta bisa ku nan a pidi e presidente anterior òf nan a pidi presidente pa e karta aki, nan no a hay'é. I tambe nan a pidi un awe mainta a tuma nota di un petishon tambe di un reunion públiko ku frakshon di mep a pidi tokante di e e retiro akinan di e minister. Y nos a discuti en cuanto di esaki y fraccion di avp a sostene den sentido e bo ta bisa e ontslag y bo por bisa cu locual cu ami a trece padilanti como contesta pasobra a bin un peticion pa reunion publico tocante di esaki mi a bisa cu e procedura na e momento aki ta un reunion di comision central pa manda gobernador e contesta cu el a pidi. Den un karta pa presidente di Parlamento, lider di frakshon di mep den nomber di mep a urgi pa un debate urgente relashoná ku e retiro di minister Otmar Oduber, pero mas aun pa e motibonan ku e minister a menshoná pa ku su retiro. Ku e retiro di Otmar Oduber nos ta dilanti di un senario polítiko nobo. Partido avp ta kibrá. Partido avp a kibra. Partido avp ta kibra. Y esaki naturalmente ta trece su desafionan cune, pero ta trece retonan pero oportunidadnan nobo tambe. Nos a mira cu e motibonan cu señor Otmar Oduber a menciona pa su retiro ta motibonan hopi, bo por bisa serio, y nos tin cu tuma nan na serio. Un di e puntonan cu el a bisa ta cu partido avp a usa e mandato cu nan a haya di pueblo pa haci y deshaci. El a menciona tambe cu ya na januari dje aña aki e hunto cu su coleganan minister a firma un documento den cual nan a haci compromisonan pa entre otro haci Aruba mas sigur, entre otro atende cu e temanan financiero, temanan di enseñansa, pero cu niun di e ministernan a tene nan mes na e palabracionnan aki. Nos tin lunas ta pidi e documento aki y nan ta nengando nos y mi ta kere ta bira tempo awor aki nan si pa duna nos e documento. Ke men sea nos ta haye di e banda di Minister Otmar Oduber of nos ex Minister Otmar Oduber of nos ta haye di e banda di avp, pero nos tin cu haya e documento aki nan. El a bisa tambe ke no ta rekonosé prinsipionan mas di e partido. Algu ku m'atende señora Desiree Cruz tambe bisa un anochi ku el a kasi retirá i despues el a lubidá ku el a kedi retirá. Tambe algu ku m'atende señor Donny Rasmijn menshoná durante di e mesun temporada. Tokante di kriminalidat i esei ta algu ku nos ta kompartí e preokupashon, el a menshoná ku e problema ta ku e minister di hustisia ta un persona kaprichoso ku p'e ta mas importante pa wak si bo ta piki punto riba dje òf si bo ta saka mas potrèt kuné en bes di atendé ku kriminalidat. Tur esaki ta pone ku nos a tuma e motibonan di señor Otmar Oduber su retiro hopi na serio i nos ta kere ku a base di e motibonan aki un ta Otmar Oduber so mester a retirá, ta henter gabinete Mike Eman mester a retirá. Pero, manera ta kustumber den partido avp, awor e tiramento di lodo a kuminsá i e koleganan, Ex coleganan di Otmar Oduber a cuminsa saca cantidad di acusacion cu ta Otmar Oduber ta esun problematico, ta cune bo no por papia y bo no por trata. Pa loke ta nan gueranan interno, nos ta laga nan pa nan cuenta. Sin embargo mi ta ripiti cu e motibonan ki no ta solamente Otmar Oduber mester a retira, ta henter e gabinete mester a retira. Mientras tanto nos di mep nos ta sigui padilanti, nos ta sigui cu nos enfoke Padilanti. Pa kuminsá, nos sa ku tin hopi hende defraudá den partido avp, defraudá den forma di hiba polítika, defraudá den e promesanan falso hasí i no kumplí. I nos ta ripití un biaha mas ku di parti di nos partido nos ta ekstendé un brasa pa tur esnan ku ta sinti nan mes defraudá i ku ke mira kambio den e pais ki. Esaki ta e momento pa kambio real den e pais kinan. Segun direktor di e kompania CIC i hefe di e proyekto di Green Corridor, Carlos Zubieta, e reto a wòrdu asumí di parti di e grupo ku hopi responsabilidat i profeshonalismo. E temanan krítiko tabata e konstrukshon di e siere di e arko ku a tuma lugar manera ku a wòrdu premirá. Los retos se han asumido por parte del grupo con mucha responsabilidad y profesionalismo. Eh, los temas críticos que fue la construcción del cierre del arco eh, se llevó a cabo como estaba previsto, eh, la ingeniería que tuvo, que soportó este proceso fue bastante intenso y prueba de ello fue que llegamos en el empate en las medidas que era, digamos que es un tema muy complicado en este tipo de estructuras, la hora en que se deben hacer los empalmes tiene que ser previamente acordada por el, el acero cambia de longitud con la temperatura y la longitud del puente requería un proceso clave. Eh, complejo, todo eso se ha llevado a cabo. Eh, ahora estamos en una jornada importante de pavimento. La idea es lograr la mayor cantidad de vías pavimentadas para final de año con el fin de que las fiestas se lleguen, se lleguen las fiestas y, y las afectaciones al, a los usuarios sea lo menor posible. Eh, en próximos días, como comenta Josie, eh, vamos a hacer la apertura de la intersección Majuma, la intersección Ceroteishi, parcialmente, eh, para ya empezar a poner a funcionamiento las, las vías del pre-work que se hicieron en el 2014. Eh, la parte del espacio público en la zona de Pochiquito va bastante bien, le ha cambiado mucho la zona, eh, la calidad de vida a los usuarios. Digamos que se ha mejorado mucho el espacio público con los senderos, hemos visto que las personas ya están empezando a disfrutar de la zona. En la parte de San Nicolás y, y Sabaneta también el espacio público ha mejorado la calidad de vida y, y el nivel de, de servicio de, de las vías. Eso nos tiene bastante contentos. La recepción que hemos empezado a tener de los de parte de los usuarios, entendemos que hacer una obra de esta magnitud genera unas molestias iniciales. Eh, eh, tenemos que agradecerles la comprensión que han tenido, eh, de una u otra forma la paciencia también. ya en este momento se ven los resultados de, de este esfuerzo que lleva ya dos años, desde el 2014 que empezamos las obras del PRIBOR y desde el 2015 que teníamos la, la parte de, del cierre financiero, lo cual nos tiene bastante tranquilos de cumplir la meta en, en agosto de entregar la, la vía 100% eh, a disponibilidad de los usuarios. A continuacion, nos ultimo corte comercial. E promé steamer ku bo por tene den bo man ku tin e Karcher Cleaner Performance, diseñá pa limpiesa profundo di flur i superfisie. Rápidamente ta transformá e trabou duru di limpiesa usando nada otro ku awa. Esaki ta e manera apropiá pa hasi bo kas limpi. Buska di bo awe mes na Caribbean Fasteners. Digicel ta ofresé e último modelo di Samsung Galaxy J5 grátis! Awor ku e pakete di Hybrid pa solamente shen florin pa luna por disfrutá di e modelo espetakular aki. Ademas, risibí sinku gigabyte di data i bintisinku florin di krédito. Oferta ta válido tanten ku tin den stòk. Bishitá un di nos tiendanan awe mes. Digicel. Nos ta biba den diferente mundu. Den un mundu di video i potrèt pa kompartí momentonan inolvidabel. Otronan di kompartí storia pa orasnan largu ku amigonan ku ta leu fo'i kas. Otronan di hunga wega sin stòp te ora bo gana. Den un mundu di anochinan largu yená ku músika pa fiesta sin fin. I e mundu di aventura, hasi lokura i kompartí bo eksperensianan na kaminda. No ta importá kua ta bo mundu. Seter su paketenan di Postpaid You ta bo opshon ideal. Ku Seter Postpaid You bo tin tur kos den un solo bundel. Pasa na kualkier di nos teleshopnan òf Seter Store i apliká. Seter. Kreando konekshon. Despues ku FBI a lanta un kaso en kontra di Hillary Clinton di e miles di e-mails ku a desaparesé despues ku Hillary tabata sekretaria di estado entre 2009 ku 2013, FBI ta bisa ku nan no ta haya nada konkreto pa akusá Clinton i ta laga e kargonan aki kai. Trinkante polítiko Donald Trump no ta kontentu ku esaki i na un manifestashon na Detroit, Trump a akusá FBI di fraude, bisando ku Clinton sa ku e ta kulpabel. Un biaha mas poniendo énfasis ku e sistema kompleto ta korupto, ya ku ta imposibel pa kontrolá miles di e-mails den asina korto tempu. Faltando un dia so pa elekshon merikano, mayoria di enkuestanan ku a wòrdu hasí rònt di Merka ta indiká ku Hillary Clinton ta hibando e bentaha. Nos lo ta pendiente, sigur, pa e resultadonan final mañan ocho di novèmber. Televidentenan esaki tabata tur pa awe djaluna shete di novèmber. Masha danki pa sintonia i atenshon pa tur esnan aki na Aruba, Boneiru i Kòrsou i esnan online. Ami ta Julissa Margarita. Te cu otro biaha den otro edicion di Power News. Cuida bo curpa, cuida su manda di bo tambe y percura pa semper bo ta riba e caminda corecto. Te otro biaha.